Baik, titisan Budi Lunamaya. Bapak Suwadi Tengeden ka'dinto sè è Mongging Dâjâ. Titisan Seno Lètèr Bu Hari Bellu' Kènè' sè è Mongging Tengnga. Putri Melati Asim Bellu' Kènè' ka'dinto sè è Mongging Lao'. Posisièpon padâ aman, ta' ghâdhuwân pelanggaran. Mongging Tèmor Dâjâ è Madhurâ, nyampar pasèsèr sè rajâ, pasèsèr ghellâ' bângèt asrèna Ka' Buhari, pasèsèr lombâng nyamana. Rampana ojo mara odhânganna, èsennengngè towa ngodâ. Lakè binè'. Ngèrèng, toron kalabân sèttong gendhing pangkor sè kator. Slendro patut bajoro, patut bajoro. Iman, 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 doa ruwa bapak. Pangkor di Romo Lombo, jala-jala jambe, slendro patut bajoro. Yo, lepas. Ayo, ayo, ayo. Molombong, jala-jala jangkre'i, salendra patot manyoro, yo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo, Saka'dinto permainan tello pasang sapè. Pasangan sapè nomer 70, Dua Gadis Kontesa Dina Dini, Pasongsongan, è Mongging Dâjâ. Sapèèpon panjhennengngan. Selama perjalanan ka'dinto aman saèngghâ sobung potonganèpon. 71, Putri Mandarin, Bapa' Atmojo, Pasongsongan, è Mongging Tengnga, sapèèpon panjhennengngan jhughân aman, maso'èpon pintu gapura jhughân maso' kalabân aman saèngghâ nilai tetap utuh 100. Pasangan sapè nomer 72, Putri Titisan Anjasmoro, Haji Paedi, Bukabu, tempatèpon è Mongging Lao'. Sapèèpon panjhennengngan di tengah perjalanan korang aman, saèngghâ dhâri ka'dinto bâdâ potongan 15. Ngèrèng èyatorè Bapa' Atmojo, Dina Dini sareng Haji Paedi èyator nalènggi ka'dinto. Rèng èngghâl pamaso' pasangan sapè nomer 73, 74, 75. Nèko sapè tello pasang.